Асахьа оумакала иԥшӡоуп, ашәҭқәа ианрылоу зынӡа ихазыноуп. Сынтәа заанаҵы ишәҭит амимоза. Уажәнатә ихацыркуп аизгара апроцесс, аҳәаа анҭыҵ агаразы. Ԥшьаԥ ақыҭан амимоза ҵлақәа убриаҟара ирацәоуп ирхылҵуа, фҩы мацара ҳредакциа аҟынӡа иааит. Ҳҭыхратә гәыԥ амимоза ҭаҳхырц амҩа ҳақәлеит. Ааԥын афҩы зхылҵуа амимоза анхацәа рышҭа, ргәара зегь аԥсабаратә уараҳа лҭаршәызшәа иҩежьӡа ихнаҟьоит. Аӡын агәҭаны аԥша ҟәанда иасуа амимоза афҩы егьырҭ ақыҭақәа рахь инанагоит, аусура аамҭа шааиз ранаҳәошәа. Мышқәак раԥхьа анхацәа аҵла еилыхга рыманы аусҩежь нап адыркит. Сергеи Кинасиан ихатә гәыԥ ицырхырааны абар ԥшьышықәса ҵуеит амимоза амахәқәа еилырхуеижьҭеи. Аус сзыфидоуп, иҳәоит. Заготавливаем на 8 Марта, чтобы на 8 Марта уже вывезти за границу, продать, чтобы какие-то копейки заработать. Ну, на него спрос хороший, каждый год тоже хороший спрос. Смотря как, если с границей проблем нету, тут проблем нету с погодными условиями, спрос на него хороший. Как бы первый цветок, он и тюльпан, его хорошо берут, он даже лучше тюльпана продаётся, вот так скажем. Урожай хороший в этом году. Жёлтая лихорадка называем. Красота природы. Чтоб ветки были красивее, чтоб вам понравился, главное. Вы лучше нас должны знать, как надо его срезать, чтоб красивыми, чтоб вам понравился. А остальное что? Нам-то что? Чтоб женщинам приятно было. Раԥхьаӡа инаргыланы, ахацәа аҵла иқәланы, хәархьла амахәқәа хырҵәоит. Анаҩс илбааны ҵаҟа адгьыл иқәҳаз амахәқәа еилыхны аҳәса ирырҭоит. Урҭ амимоза рнапаҿы ианыҟала, атауартә хаҿра аҭаны аҭрақәа инҭарҵоит. Акы мацара, хә-кьылак иҟазароуп. Абас еиԥҟаны иааганы иҳарҭоит ҳара. Иҳарԥшӡоит абарҭ аеҵәа абӷьыцқәа, амаҳхуеит, нас ҩежьра аанхартә еиԥш иаҳа иԥшӡаны. Абас иааҵны иҭаҳҵоит акоробкаҿ. Сеидру, сара сынтәа акоуп ианызуа, ус исмуӡацызт мимозаҿ. Ишԥажәбо, нас? Сеидру, сгәаԥхеит, бзиоуп. Ҽааны бгәы иҭоума? Ҽаанык сгәы иҭоуп сыргозар. Сеидру. Иара, нас, ашьшьыҳәа иақәышәҭуеит, ус ами? Аи, аӡы ашьшьыҳәа, ашьшьыҳәа. Ишԥашәҭо? Аи, аӡы абжа ҳанилак, аӡы ақәаҳҭуеит. Нас абарҭ амахәҭақәа абрахь ицәыҵаҵан, абас иаҳҵәахуеит, нас иаҳа ԥшӡаны иааԥшыртә еиԥш, сеидру, сыздырам. Асааҭ 10 инаркны ҳалагоит, 5-нӡа аус ҳауеит. Амимоза бзиазар, 100 раанӡа ҟаҳҵоит. Нас ишеизеиԥшу еиԥш, ибылны иҟақәоуп, ианалаҳхуоуп, нас ҳанадхало ыҟоуп, сеидру, еиԥшӡам. Сара исԥырхагам, схгьы снархьӡом акагьы, сара акымзар акы исԥырхагаӡам, аус зуеит. Амимоза аҭрақәа анеизгахалак иганы архьшәашәагақәа инҭарҵоит. Ус мызкы аҟара иачҳауеит. Иҟоуп анхацәа рхала аҳәаа ахьизго, егьырҭ ракәзар, анаплакыҩцәа рхала ирыдҵалоит анхаҩцәа. Усҟан кьылак азы 100 мааҭк инадыркны ахә ркуеит. Это ещё лет 60-70 тому назад поняли, что можно выращивать, можно реализовать. И вот каждое хозяйство старается там, на тех землях, которые непригодны особо для других сельхозкультур, посадить деревья мимозы. Она не очень придирчивая к почве. Они сейчас порезали, потом после этого хозяин делает косметическую обрезку ещё, чтобы на следующий год была вегетация, и чтобы там они оставляют ветки, которые и на следующий год будут. Не всё, вот как вы заметили, не всё режут, чтобы на следующий год тоже урожай был. Гәылрыԥшь араион иахьаҵанакуа ирацәаҩуп анхаҩцәа амимоза аҿыхра знапы алаку. Урҭ рхыԥхьаӡара 500 ҭӡы инарзынаԥшуеит. Шықәсыцыԥхьаӡа 100 тоннк еизыргоит. Сынтәагьы еиҵамкәа ргәы иҭоуп аизгара, амш ирнаҭар, аҳәаа анҭыҵ аҭиразы. Зынӡа Аԥсны иахьаҵанакуа иааизакны 3000 тонн амимоза ахыргахьеит. Амимоза Урыстәыла зынӡа даҽа блак ала иахәаԥшуеит. Уи аҵла шәҭы дара рзы ирыԥхьагылоу шәҭыхкуп. Иара март 8 иахьадырҳәало азы Аԥсны аҿыхра апроцесс хәажәкырамза мацара аҟынӡоуп иахьнеиуа. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.